Omo, make una see gobe o, as Sophia supporters don rush the internet. These people don come outside with their full chest to come support their favourite. It is not a small something, my correct people. This one dey happen sake of the viral post wey Sophia put up o some days ago. Na im this her supporter. I go show una the video, my people. This lady, nothing wey be say she no talk. Eh? Nothing wey be say she no talk. You ma, you go dey imagine say, is this lady living with them? Is she a family member? According to where I get information from o, they say she be actress, actress Esther. Wetin they call am? I was asking myself o, the way this one dey talk, e be like say, because this thing na between two person, na between Davido and his baby mama Sophia. And Sophia has been coming out up and down every time. She don dey come outside, come dey talk o, dey make we the general public know say the relationship between she and her baby daddy, e no too dey smooth at all at all. She dey talk different kind of things wey be say the guy dey do, financial abuse and so on. We have been hearing from one particular person. You know say if two person dey do get problem, like I dey talk, if two person get issue, e good make you hear from the two side. You have been talking, we never hear from Davido side. So for somebody to come outside, wetin this lady do? Come dey support Sophia, nothing wey be say she no talk. For her to come outside, come dey yarn all this thing o, my people. The matter e tire me, no be small. E tire the internet. She even talk when Davido and Sophia started. Say na Sophia be the first baby mama. When she first get belle for Davido, all what Davido did to her. My people, the video dey here o, una go sit down, make una just sit down jejely. Sit down nwayoli, carry your coke and your popcorn, make you watch this video of this actress Esther. Dem call her actress Esther, but me, I never see am for movie o. I don't know whether you don see am for movie. The face e no too dey familiar to me. Everybody now, na im dem just dey call actress, the actor, actress. Both people be say, I no know how many film wey dem don act. So make you watch wetin this lady actress she talk concerning Davido and Sophia. After you don listen to am finish, then put down your comment. Make I know whether you feel say this actress, she is saying the truth. Abi she for kukuma wait, chillax, make we hear the story from two people wey be say dey involved for this matter. Una know say sometimes people wey be say dey come outside, dey come dey talk, dey do as if say na dem be the victim. At times, dem fit dey at fault o, but for this case, we never still know. So put down your comment as you listen to the video. We go see for my next video. No forget to subscribe. Be the first person to speak against Davido. I know some of you are pretending, doing eye service, so that Davido will locate you guys, dash you guys peanut, dash you guys money. That's the reason why some of you are always flocking around him. If Davido cough, una go open mouth like this, una go inhale the cough. If Davido mess, una go open una mouth or everywhere to inhale the mess. If Davido, una no mind sef to go lick the. For that reason, you guys believe that Davido is above mistake, right? Davido is above correction. Davido should treat his baby mamas right. He should treat them right. I also believe that you guys know that some other artists, they got baby mamas. Even if you are married to a particular woman, that does not mean that you should disrespect your baby mamas. You guys are always believing on Davido. Whatever he does is right by you guys. Every time you guys are criticizing Sophia, every time you people are here, Sophia, every time Sophia talk, you people will criticize her. Sophia do this or you people will criticize her. I don't understand. Na who wear the shoe know where e dey pain am. Na who wear the shoe know where e dey pain am. If you treat your baby mama right, she won't even need to allow you to even want you to wife her. Treat them with respect. Treat your baby mamas with respect, because it is not easy to go on a 9 months journey for you. See, when you treat a woman right, She will have every reason to bless you, pray for you, respect you. Let me tell you, this giving birth of a thing is not as easy as you all men thought. It is not easy for a woman to go on a 9 months journey. Giving birth is 50-50, life or you die. So when a woman goes to labor room to give birth to a child, whether you marry her or not, in as much as she gave birth to a child for you, she deserves every respect. If you are giving your housewife 100% respect, you are giving your baby mama 80% respect, because women are the same. You choose whom you want to wife it. You choose this person to be your wife. You chose this person to be your baby mama. So you should give her maximum respect, even if you don't marry her. And watch her pray for you. Watch her wish you well. So in the case of Davido, Davido owe Sophia an apology. You know why? He has other baby mamas, yes. But has other baby mamas, the humiliation, the embarrassment Davido has given to Sophia. Have you all forgotten when Sophia newly gave birth to Imade? Have you all forgotten the label like this by Davido? Have you all forgotten? Sophia has every right to vent her anger. Sophia has every right to Davido. It's not about she wanting Davido, because for sure, she's a beautiful lady. She can get married to any man she wants, even richer or better than Davido. It's not bad for a woman to love a man, but hence the love is not yielding any fruit. Davido should apologize to Sophia. Why I said Davido should apologize to Sophia, not because he still wants her, or not because for Sophia to be back to him. No. For the sake of when they newly started, or should I say when they gave birth to Imade, so many labeled against Sophia, all those things are still online. So many things Davido said against Sophia, all those things are still online. Tomorrow night, Imade will carry phone as she's growing. She will Google. She will Google. Children are wiser than you expect right now. They are more intellectual than we. When Imade goes to online, she sees everything that was said, all the criticism, all the bad things that was said against her mother by her father. How will she feel? Reason why Davido should set the record right and let there be respect given to Sophia as the mother of his child. I know very soon you guys will say, yes, she's a cloutina. She has come again. And she cannot mind her business. And Davido will send DSS to arrest you. I am waiting for you now, DSS, but the truth must be said. You guys should learn how to speak the truth and not pretend, because we Nigerians would like to pretend eye service too much because it's Davido. He cannot be told the truth. Sophia is crying out now. You are criticizing her. You put her. If you are to be in Sophia's shoe, how are you going to handle all these things that have been said? Bad things, bad comments that have been said against you. How are you going to handle it if you are Sophia? Let me ask, if you are wifing a particular woman, that doesn't mean other baby mamas that gave birth children for you.